Dear Mr. Lonely. Imbag laki din tanda ka dito'y balay nyo. Apay ayan. Diyan text ko kan ka. Di mo pa'y nabasa? Adaya. Ay nagmaymay sa ak ita dito'y balay. Kung iti-text ko, akadwaan na amapan ag-apply ka ni Antim, ka sales lady, iji palingki. Ah? Kunak ano ang angaw mula ang in text mo? Iso asaan ka nag-reply. Anya nga ang angaw. Idi pa'y lang nga ibagbagakan ka dayta. Talaga seryoso ka? Wan, sumardengak pa'y lang ag-eskwela. Tawan kwarta dagi tinaganak ko. Iso akayat ko tiyag trabaho. Talaga akasapulan ni antik ti sales lady. Ibagbaga na siyak ngam. Ha? Siyak ag sales lady? Ha? No way. Iso ay siya kun Naskan ang makaurno nga kiti kwarta. Sige, orayin nak nga rod tag sukatak biit. Ay, isukat ajak kayat ti umay dito'y palengke. Kanagado ti aglalaok at ang taong nagpangsit pa. Jak kayat tagbayag dito. Kat mapantanga rodan inje grocery ni Antim Ay, mabiit lang. Amangan mo masabat tayo kagulat a lalaki dito palengke. Sino mo? Ay, basta. Kontrabida itibiyag ko. Tunggal makita. Ay, madadang alital daw ko. Agar aram siguro kan kanya. Ay, nagadukot ni bagbagam. Umay kakitin, tamapanta ijay ayan ni auntie. Auntie, adda ka doha. Best friend ko ni Angie. Kaya't nakaniti sumra as sales lady. Naimbang nga aldaw yo, ma'am. Ante ko namlatan kanyak. Kayat mo ka di at talaga ti sumra ka sales lady. Wan ante, kasapulak ti trabaho. Nasingpit ni Angie, auntie. Nabayag kaming nga agam-am mo. Kasta ka day. Oh, Angie, amumot sigurong tiagbarian niya. Siyempre, mata. Oh, anya, auntie. Alain niyo ka din ti best friend ko? Ay na, amumot ka anakan. At talaga akasapulak ti sales lady. When awatak ni Angie. Mabalin na ti mangrugiin ton bigat. Oh, nangag mo, friend. Nakaragrag sa kak, friend. Agyaman nak, auntie. Ne, di ahalan. Apay anak katakder matlatan ichay. Di man ay ayabanday na ataong, auntie. Iso dahi ta, jay kagurguran ako na. Kasano ajak ayaban. Katiyag na matagiti lakok nga in-order ko. Kasi mat no nakatakder latan dita. Alan, umay ka ditoy. Mapainsa. Umay ka, antag merienda ka. Ay, nadadail manin ti alitaw ko. Bay, amla ka di. Tagtrap-trabaho mo di tao. Kasi mo. Di mo kusko sila pa. Anta nagagat day ta abaro. Oh, nangag mo? Andi, atuin lagi tilakom. Nakita ka na punno day taguy-guyudam akariton mo. Nakaan-anos kalakit din aya. Ala, idi sumlaang dita day takargam ta agmerienda ka. Saan na, Andi? Day tati ko nakmaninkan ka. Sumro, tiki naman nagbabain mo. Ala, agtugaw ka pa'y dito, itamapan kami gumatang iti merienda tayo kadag iti babalasang abisitak. Duwatan anti amapan. Iba tidak ditoy. Agbantay ka pa'y laang dito grocery ko ni. Ala, intan, Angie. Kumusta ka, Connie? Apay ay akong kumustaan na. Itatalang manan ang nakita. Di mo lang mo. Kanayon ka mamimis. Sikat na inspirasyon ko. Nuapay akayat ko ang makaturpos iti panagadal ko. Sapay na ko mga rod ata makaturpos ka. Inton makaturpos ak iti kurso ka. Kaya't nakmat siguron. Saan ang mapasamak dayta, kargador? Makaturpos iti panagadal na. Awan lak amukon. Di na kumamot tagibasitahan ko ni. Naka-enroll kita. Baawan klasek. Umayak ag kargador. Oh, di na saya. Lalaingam nga rod. Katsapay ko tagbaligi ka. Agyaman ako ni. Dahita talaga, ti kayat ko amang ngagan, manipod kan ka.
Isugayam dayjay di kagurguram ako nam. Cute mat. Natayag kan aday tsura na. Ay, di mo man dakdakamatin kanyak dayjay nga alan. Tauray anya ti bagbagam, talaga jak kayat. O, daytoy ti type ko. Day ta umamawagan ka? Itaak man tinagan na. Am-amu. Oh, Jonel? Di anak tibak na nga negosyante di ti lugar tayo? Juan. Sige, mabit na ang tasong bata ka. Hello, babe. Babe, mamimiss kan. Ayan mo ita. Kagap-gap po mi kinyan, Gigi palingke. Agawin ako. Anda pa yung klasik. Dagasan kayo ton madamdama. See you. Love you, babe. Okay. See you. Love you too. Bye. Boyfriend mo ni Jonel? Oh, apay anak laat ka. Imposible ka di ang mapasama. Yamin. Ni mami na. Ada na nga to asad na iti kapitulyo. Kat ni tatang na, negosyante. Anya ko ma. Kan amom na anya ti kurso na. Anya? Management. Ngamin, kayat na nga iso ti mangi-manage kadagiti negosyo da. Nagswerte kan? At daamin sa kan ka ti kinaswerte iti biyag. I love you, Connie. Ay, ayaw na kadimot lang. Katwan I love you, Junel. Na makagraduara kiti panagadal ko. Agkasarta na dagos. Anyat makunam. Saan ka di anasay-saya at no agbiro ka pa'y iti trabaho? Saan mo apakadanagan tayo ta? Tasyak to ti sumukat ang manager iti negosyo ti pamilya mi. Sa bagay matkati, Kan no jak kayat nga agbalin ang manager iti negosyo mi. Ado mo ti pagaplayak. Pagaagawan dagdag iti kumpanya. sigurado kay ti daytan? Agtalag ka kanyak. Itapay lang. Kat makit kita. Nga ado aswerte ti umasidag. Apa man na malapas ko ti kurso. Sapay ko ma, Junel. Anya ang klase abalay ti kahat mong ipatakdar ko. Mabalin nga agpili, ah? Si kanto tagbalin arena ko ni. Amin to akayat mo. Masurot. Ay na, nag-asa takon. Tasyak tinapilim nga ayatan, Junel. Nalala nga din, subuan ka na. Saanan ka ni? Ha? Ado ti tao dito restaurant. Ay ayatan ka ko ni. Iso nga ipakitak ti panagayat ko kan ka. Kaanakan, makiinumak man iti danaw ma. Nagnag na kayon samat, Uncle. Nagapon niyo. Naggapuak di ta palengke. Amumat. Ay, kargadorak ijay. Sige, Uncle. Mabiit lang ang tayalaan kayo iti danom. Sige. Ay, ito nga ako mampay. Ay, Ay. Ay, ay. Oh, Uncle. At iti danom. Api ngamin ang magmag na kayo kat nagado ti jeep. Ay, awan kwartak. Ay, inibus yu man siguro di kwartayo iti bisyo yu. Ay, adaman damaga kaanakan. Anya day ta, Uncle? Agar aram kadikan ka ni Alan? Jay kadwayo akargador? Wen kaanakan. Ay, jak kayat day jay. Binasted kun. Ay, sos. Apay abinasted mo kan no nagagat. Agis eskwela pa ija university. Umanay ka di day ta arason tapno aklunak ti ayat na. Ay, nakaanakan. Swerte ka. No iso ti mga sawakan ka. Ibagakan ka no apay. Agdangag ka anay bag. Di na kayat ti aginaw ma. Di na kayat ti sigarilyaw. Iso nga awan bisyo na. Ay, uray pa'y anya ti ibagbagayo, Uncle. Jak kayat day jay nga alan. Gaputad dan boyfriend ko. Adan boyfriend mo? Uy, Uncle. Am-am mo yun ni Junel? Ay, amok Kano nagloko da ijay a tao? Ay, dandaninak nasagit ijay highway.
ang mga noadda kayo mat-ijay nga ah. Kat no nag-ungat day dya tao. Imala iti amana alas taog. Ay na, saan analastog ni daddy na ang negosyante? Ay, di mo ay amaw. Adaw ti babae na. Uray no adan edad na. Anya, ay na uncle, agar aramid kayo manan iti istorya. Ay, pudno ti bagbagak ka anakan. At dapay madamdamag ko. Adandan ka nun mabangkrap ti negosyo da. Gapaw iti panagbababae na. Kasta? Kaya't kanwa sinaan jay misis na. Tadi na sardengan ti panagbababae na. Ay, sige, agawi da kaun ka anakan. Sige, uncle. Imagmatay may ka diti balay, Connie. Awan oras ko nga agpasyar iti balay yo. Wan nga rod, manipod na addaan kay ti trabaho. Busy ka na kanayon. Kasano? Kanayon nga ano ti customer mi kan ni auntie. Danda ni awan pa'y oras mi amangan. Oh, kumusta kayon ka ni Jonel? Amo, friend. Mamati ako nga dagayang forever. Iso, ti forever mo? Wan, nagkari kami iti tunggal may sa akalpasan ti panagturpos na. Agkasar kamin. Ay, nagmayat man no kasta? Pagpilpilyan nak nga rod no anya ti kayat ko abalay. Kasta ka di? Ay, nimot alan. Kanayon iti pwesto. O, di arman nakakuman. Agbagay kayo. Si Kantupay ti kanayon na adamagan. Amom, kayat nakakumakano nga awagan, takasarita na ka. Ngam awan mo't igatang na iti cellphone na. Ah? Ay na, friend, saan akas di alalaki ti para kanyak? Ay na, ni Alan, awan makukwarta na, ngamin igatgatang na kano iti libro. Kan, pagplete na pa nag-eskwela. Ay na, friend, saan mo nga istoryaan da di atao kanyak? Tasyak, kumita da kon kin ni Junel. Adeng, pangikabila ka dagito ilakaw. Unay katirigat mon aya anang ibunak kadagita, manong. Isardeng mo nga minan ti agkargador, ta ijay kalaangan balayaw. Nay, apay nga ibagam kanyak ti kasta. Kano ano pa iti mayat nga agpakargador kanyak. Uwan ata masyandakan ka. No kumangamin amin atangdan mo, kat igatang mo iti kanam, imbis nga arak. Dinapigsa ka kuma, ure adan edad mo. Ay na, saan kan nga agreklamaw? Tadjay paboritom akargador ani Alan, awanan. Ay, uwan nga ron. Si Kantisin mo blat. Maragsak kanakman para kan kuana. Hagasaman, inggraduar na ti kurso na a computer engineering. Bilibak nga ron kan ko, ana. Auntie? Ah, ay konay. Ay manong, ni kadiko ni dayton? Ala, auntie, uncle, di daksamot mabigbigan. Kasano, kat nabayagasan tayo anak kikita. Kan nakapimpintas ka itan ka anakan. Ay, thank you, auntie. Wen nga rod, manipod nagasawa kami kini Junel, imadayo kami kat italaang manan ang nagbakasyon na. Apay pa lang ay madayo kayo. Oh, uncle, kargador kayo pa'y laang dito'y palengke nga aging gaita. Ay, kat anya nga iti sabali nga amo na atrabahuan. Tabamartak mat nga ron tangkel mo. Ay, wen gayam, auntie. Ayan ni Ana. Ay, kwa. Kalpasan na naggraduar iti computer engineering. Agtrabaho itan, iti may sa akadaklan a kumpanya. Ha? Pudno ka di kay bagbaga ni uncle, auntie. Ay, uray kas talang ni uncle mo. Pudno, ti imbaga na. Nagdakkel, iti paaramid na balayda. Iswati aramidak mat. No makita ko na nakaparada jay lugan na ijay balayda.
agin lalabasak. Ket ay abanak. Ket aginom ken pakananak ijay balayda. Pudno ka di, auntie? Wag, pudnaw. Ngam ni uncle mo, bagbagaak. Tamarwam alabas iji balay daalan. Ah, Nukas na adan asawa na. Nagasawa da ka ni Anjay. Iso dati nagkatuluyan? Na-develop na siguro at kanayon nga adda idi dito'y pwisto ni Alan. Kano pinagadal na ni Anjay, iso nga agpadpada da itan nga agtrab-trabaho itinakal a kumpanya. Padasa man na sarungkaran iday di balayda. kung natumat ngamin ken ka kaanakan. Ani Alan ti rumbang apaki asawaam. Ay kahit, kumusta ngay mati asawam nga anak ti baknang? Oh, apaya kas ti lang am asim mangpan. Diyak ka, jijaya da kanya ka trabaho. Staff lang. Anyat serbina nagturpo sa kiti management. Kung saan nga agbalin ang manager. Manager, isukat ang marigatan ka ang makastrak iti trabaho. Takayat mo, manager adagos. Nagbabakit iti pagkit kita ang kanya, Connie. Nabangkrap ti negosyo ni dadim gapo iti panagbababae na. Ipalpalastog mo ini, nga agiin nagaw dagiti kumpanya ang mga lakan ka. Nga manya nga ita, pulos nga awan mastrakam at trabaho. Iso nga ita, agan anos tayo dito'y daan ken nailat nga apartment. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, makaadok man ang timangan ita, manang Susan. Ay naading ko, aginayad ka laang iti panangan mo. Ay, nagimas ngamin tinlutom nga adobo apato, manang. Ni, nabsog kan san manong rito. Amano maimpatso ka, sapay rabi ita. Saan ka man asutil, Ronalyn? Sikat ti ag-diet. Ay na, nagimas at talaga ti dry adobo apato. Ay na. Ala, mangan kayo kitin. Dinner laang mat ngamin nga agsasango tayo amangan. Tadamot trabaho. Wan manang, iso a happy family tayo, no kastoy arabi. Husto ka ading ko. Ayun gayam lito, kumusta mo ti trabaho? Ay, kwa manang. Mm. Apay, Apay, sakit insardeng mo pa iti agsubo. Saanan asimrek day ta iti trabaho na manang. Ne, apay ngay. Di mo't imbaga kang anusam. Tatalagaan narigat no agdadamo ka iti trabaho. nakarigrigat mo ti agbalin abagar iti grocery. Agbiro kaklangan iti sabali a pagtrabahwak. Jack payment makatugaw. Inawis nakmat ito'y igit ti baybay, Susan. Anda ka di parikot, Lams? Nilito man. Apay niya ading mo. Ay, nagikat manen iti trabaho na abagar iti grocery. Nagikat manen? Un nga ron. Awan aanusan gikapsat ko. May katlon day ta trabaho na nagikatan na. Un nga ron daron. Tubngaram ngamin Diyak kayat nga agpasugnod kanya. ang amnusan mo atubngaren. Kastalatan ti aramiden na. Diyak kayat agumura kanyak ti kapsat ko. Amumat ada kamin tinagsisin na ranay. Manipod na tayo dagi tinaganak ni. Ti panang tubngar, kat panang isakit, Susan. Amirisam day ta. Apay dagitain lasin mo anatang, bakit? Edad kantuman ka ni Susan no sumangpaut. Sa bagay, awan ti makunak iti dayja akaruba ta bakit? Nagagait ken nasingpait. Wan nga road pidreng. No sa bali laang dayja balasang, idi pay lang anak ki asawa ah. Wana, sapay adamat nobyo nan. Ken adda pay napinta sa trabaho na. Naasidagmatan ka data ni Susan. Kasla anaktan iti panagriknak. Kasano kat nakasingsingpait. Sapay naisam. Sana kas kadagiti dua akakabsat na. Di mo dilawan idat agtutubo tapay laang. Talaga kit di na idumada kini Susan. Ne, adda kayo matgayam dito'y paraangan nyo na nalina. Tatapid rin. Ay na,
pagsarsaritaan da kalaang itay. Apag iso matisangpet mo. Alaam dagito'y natang ngayon lasin ko. Ala, kababain mo't nana. Kanayon dak apadawatan iti bunga ti mulay oh. Alaam kit din, balasang ko. Saan kayo nasabsabali kada kami? Di ka pa'y mat nakainaw, Ronalyn. Madamdaman ton manong. Ala ka ah. Day talaro pam tininto na ram. Nagsao ka mat. Amang ano kaya't mo ay pulong ka kun ni Manang Susan? Anya ko mati ipulong mo. Asaan ka na pa nag-apply ti trabaho? Ngamkit di, nagmalmalam ka nag-cellphone. Inton lonis ton. Masadutak mo't detayin na rumwar. Nagkuyom ngamin ti panawon. Oh, makitam? Sika talaga, Manong. Di nakman dilawan. Tauray si ka. Gusto ka di tinangag ko lito. Saan ka nang ipasa iti requirements mo iti may sa akumpanya nga kasapulan iti checker? Kwa manang. Inton lonis ton. Unay mo't daytan ading ko. Di na kanon kaya ti agobrapay, Manang. Aktal na ka man, Ronalyn. Saan ka makisamsampitaw? Ta saan mo nga mo ti ibagbagam? Sinurot nakmat iti pagmulmulaan mo iti natang Susan. Wala na. Napintas dito'y Kayat ko. Wan, prisko ti angin ditoy. Wala na. Kayat ko mati makarelax ita ta day off ko. Apay, adda ka di parikot mo. Ni ading ko alito anana. Apay, Kaslaawan mo't plano na ngagtrabaho man. ay, naglakan samot ngamin ang mga agtrabaho. Huwan nga rod nana. May sabulan na laang ang nagtrabaho iti grocery ini. Nagikat nga awan gap-gapuna. Ay, bagbagaan, balasang ko. Kasaritam iti nasayaan. Inaramid ko nana. Iso na laang tapanagrik na. Kat nakasanggir dalat ta kanyak. Uray no kas na adadakkeldan. Kasta nga rod ti madlaw ko, Susan. Wala na. Amoy umat amanipod na tay dagiti naganak mi. Siya kunti kaslananang ken amada. Ngamkit kasla didak mat kayat atulungan iti adu arigat ko. Harold, api nga inawis nak iti paborito ta restaurant. Kaya't ko ang makapag-dinner ta aduduata, Susan. Apay, naumakan akadwata dagiti kakabsat ko? Saan mait? Ngamkit di. Kaya't ko mait nga intimate ti dinner ta ita. Sika talaga. Awan mo ti okasyon ita. Uray pa'y. Kaya't ko mait nga da privacy ta. Ayun gayam, kumusta ti trabaho? Nasayata na damag mo, Susan. Na-promote ta. Siya kon ti overall supervisor ita. Kaya't ngimato ti sweldo kon. Oh, talaga? Iso anas kan nga rod nga ag-celebrate na. When lab. Kaya't ko ngagsimpata ko mamatan. 30 kon. Kaya't kumatan ang maadanta iti anak. Diyak kaya't nagkuribet-bet kanton. Kat ubing pailan iti anak ta. Manong Lito, aldawan. Di mat ada trabahom ita. Saan ako nasumrak? Anya, ngumapay. Nagrigat mati trabaho ka. Ay na, awan pa'y makalawas mo ang nagtrabaho na umakamanan. Nakarigrigat nga rod. Tulang ka kadi. Sana katulang, Manong. Agasam ngay. Kunak no checker lang ti ubrak. Saan mat? Tagi bagkatak mat kadagiti kinarton. Nagdadagsan pa'y. Ay, Nukas na, nagikat ka manan iti trabaho nito. Ha? Da kayo mat gaya manang. Kunak man no simrakan iti trabaho. Nagsubli ang tadda na lipatak. Jaklem pagarup ana uma ka manan iti trabaho. Kuang amin manang. Nagrigat ngamin. Marigatan ak. Awan tinalak at trabaho lito. Amin at trabaho, narigat. Nang runa kat agdadamo ka pa'y laang. Ay, kaasimot ni Susan bakit. Taapay, Pedring. Kasanaw, nagikat man gaya man iti trabaho na nilitaw nga adi na. Ay, win nga road. Dayjay, nalabsak man itay iti balkonda di tabalayda.
nakaidang agsilsilpawn. Na, si kansamo ti Maritisan lakay. Pudno mo ti bagbagak. Ay, amo da ngamin nga daniman ang daamang pakpakan katakwada. Ba nagasa na rumbang? Saan mo't nga agnanayon nga kakabalay da amin? Nanalina, umayak man. Tata Pedring, adda kayo. Ay, iduron mo latan day tarwangan. Saan anak kalakday ta? Seryoson sa matibagam, Harold. Tainawis nakpay dito igid ti baybay. Diyak ngamin kayat nga da disturbo. Wen nga medyo adayumat dito eh. Saan mataparikot day ta? Tanda matlugan. Wen matkit di addan kabukbukudam alugan. Wen Susan, inlako ni boss kanyak. Nalakalang ti panangilako na. Sakat installment pay. Dakil abanag daytan. Wen lab. Kat napalabas matan ti may sa atawan na nagtulagan ta iti. Nga anya. Imbaga mi di akalpasan ti may sa atawan katagsimpatan. Saan ka ngay mandugot iti? Tako na mga agad-adal pa lang ni Ronaldin nakabsat mo. Wen, agpayso. Nagtulag ta idi. Ngam saan pa'y mat anak ka-graduate ni Ronaldin. Taadugayam ti failed subject na itinaglabas. Anya? Ay, kasta unay nga ungot ko iti. Ngam awan mabalin ko. Mabalin talatama ti agkasar. Duata namang paadal ki ni Ronaldin. Siyak ti akin obligasyon kadagiti kakabsat ko. Diyak kayat amairaman ka. Lukas ta. Saan mo pa'y amatong palti? Lading ita, Carol. Ikanak kumapay iti may sa atawan. Kalpasan na, umanugot ako. Manang, apaya saan ka matimtima? Baybay ang daklatan, Ronaldin. Maikaw ak ngamin. Manipod itay simmangpot ka. Di ka pulos nagsasao. Sa ita. Agsangit ka mo dun. Awanan ni Harold. Anya ti kayat mo asawan nga awanan ni Manong Harold. Nangasawan iti sa bali. Anya? Saan ako na mauray pa iti may kaduagon daw. Kastagayam. Ti amok ngamin katagraduate ka ita semester. Ngam saan matgayam. Ala, siyak pa'y gayam ti makagapo. No apay anagsina kayo. Diyan mo ti suhok ita, Ronaldin. Diyan mo. Sorry, Manang. Sorry talaga. Nakaumay kamot dito'y balay, balasang ko. Uwan na, Nalina. Malagip ko ana sa uyo iti. Nga agigan iti sentro ti may nga anak yo. Wan, apay aya. Nana, mabalin nga ta makipag naadak pala kadakwada. Uray may sabulan lang. Ay, kat mabalin Sakat am-amo na kapay ni Loreng nga anak ko. Takanayon ka nga istoryaan kan kwa na. No kasi ama pa nakagpasyar iya balay da. Pakibagayon tuman nga rod kadakwada, Nana. Kastamot din ay iti manugang yo. Wan, yawag ko kadakwada. Agyaman ak, Nana. Ay kasanon dagiti dua kakabsat mo. Nahustuan dan iti tawan, Nana. Isud at ti makagapo. No apay akayat ko ti umadayo. Sige, maawatan ka. Wan, maawatan ka, balasang ko. Ronaldin, nakaluto kan? Masadutak, Manong. Napuyat aki di rabi. Anya nga rod nga iti pamigatan ta. Si kamot din ati agluto. Siyak mutla ka na yun ng taglut-luto. Sikat ti babae. Iswa sikat ti agluto. Saan arason day ta, Manong? Babae man kan lalaki, parehas itan. Mapanak lang arudan gumatang iti lutong ulam di takanto. Nasaysayaat pa'y, Manong. Tapno agi sa angaklatan di ta rice cooker. Ay, Ronaldin. Madlaw mo ka di. Diyan niya, Manong. Ni Manang Susan Saan mat unayin ang matimtimag? Manipod nag-break da iti boyfriend na. Wan nga ron. Kat,
Kasla siyak pa iti mapabasol iti napasama kadakwada. Saan mo mat abasol? Saan mo mat idaalinapdan iti panagsimpada ko ma? Isumot. Isudamot laong at yakin basol. Saan kumot nga imbaga, saan pa'y nga agasawa ni Manang? Nangag ko tinagtungtungan nyo. Ha? Juan, basol ko ti amin, Ronalyn. No imanugot ako mga agkasar kami kini Harold kalpasan ti may sa atawan. Saan nak ko mga insukat? Adda ka pa'y gayam di Manang. Kunak no simrek kan iti trabaho. Di yu mo, taal daw kayong agririing. Ngam saan ak pa'y asumrak ita. Manang, apay dagita amaleta. Ijayak pa'y lailing agnad. Itikas na, asidag iti trabaho. Ang manang, kasano kamin ka ni Ronalyn? Di kayag danag. Taitad kulat tati allowance yu. Apay pay laang manang. Kaya't kumat amabaliwan taglawlaw ko, Lito. Manang, nauma ka din kada kami. Saan? Ngamkit di. Kaya't ko ti makapagpanunot anaimbag. Manang, Sapay ko mata maawatan dak, Lito. Tamanipod idi. Da kayon ti pinampanunot ko. ngamday tati karim edi, kadagiti naganak tayo. Anya akari. In karim, asaan na kami abaybayan kini Ronalyn? Apay, binaybayan kayo aya. Saan pa'y mata? Adan ti tricycle nga inarkilang Manang. Nasaya at nasapa nga imay. Talaga ka di adida kan malapdan nga agnaud iti ili, Manang Susan. Nakaikada nga kon Ronalyn. Kasano kami ngay kani Manong Lito. Saan kayon nga ubing ababasit, Ronalyn? Ngam, saan kami anarwa maawan ka dito'y balay? Daytakat nga ron. Saan kayo anairwam? Pakawanan na kun Manang. No siyak ti makagapu apo manaw ka. Awanan dayjay. Bay amon. Ngam kati. Kayat ko ti makapagpanunot anaimbag. No agbaliw ti panunot mo Manang. Agsubli ka kumaadagos dito'y balay. Wan. Ngam bayat ti kaawan ko. Da kayon ti makaam mo dito'y balay ken nilito. Wan Manang. Katsapay ko mataagsubli kan tumatlaan. Mong, adda dagiti panawin at agdama ang makita tayo ket isulayng ti pagbatayan tayo iti pagpili. No asino ti addaan iti kwarta, no asino ti napintas ti pamilya, no asino ti adda ti titulo. Mong, wenno no asino ti kasla adda ti sigurado a masakbayan. Ngem ti biyag saan akanayon a sumurot iti dayta a panangukom. Daytoy ti narik nga iti istorya ni Connie. Mong maysa a balasang a taga La Union nga agtawen iti 20 idi nang rugi ti pakasaritaan na. Insardeng na pa iti panagadalgapu taawan ti umdas a kwarta. Mong isu nga ng sapul isuna iti trabaho tapno saan laeng a nakatugaw ken tapno addamet ti bukod na apaggapuan. Babaen iti gayyem na. Mong nakaammo isuna nga akasapulan ti antya na iti sales lady iti grocery wenno tindaan idiyay palengke. Iti rugi saan analaka ken koniti ididya nga agtrabaho iti kasta a lugar. Mong marigrigata ni suna iti angot iti adua taw ken iti trabaho saan akas iti nalagip na nga arapa para iti bagina. Ngem gaputa kasapulan na ti kita inawat na metlaeng ket ditoy ang nagsubli ti maysa na pateg aleksyon. Mong no dadduma ti trabaho asaan tayo apagayatan iti rugi ket isu ti agsuro kada tayo no kasano ti agbalen na pigsa saan nababasit ti trabaho gapulaeng taadday ti palengke. Mong saan meta bumaba ti peteg ti tao gaputa agkarkarga agtartarabaho iti grocery wenno mangrugrugi ti baba. Iti dayta meta palengke adda ni Alan maysa a kargador a kanayon nga adda iti aglawlaw. Mong nakita ni Connie nga simple ti panagbiag ni Alan ngam addamet ti maysa a banang analabit saan adagos a makita no kwarta laeng ti sukatan adda panggep ti lalaki. Mong agadal isuna iti universidad ken nagkarkargatapno adda maipay ti panagadal na. Saan na nalaka ti kasasaad na ngem saan na nga inusar ti kinapanglaw kas rason tapno isardeng ti panagpursigi. Mong adda ti panagayat ni Alan ken Connie ken saan met nga ilimed dayta.
Ti panangkita na ken Connie kat saan laeng akas iti maysa abalasang nga agtrabaho iti tindaan. Mong nagbalin ni Connie amay sa kadagiti inspirasyon na amang ituloy iti kurso ken mangragpat iti nalaklaka a masakbayan. Ngem iti panig ni Connie awan ti ayat na ken Alan, ken dayta masapul met a respetaren. Mong saan agapu ta naimbag ti tao ket obligasyonen ti sabali nga ayatan ni Suna. Ti pakaseknan ket no kasano at tinimbang ni Connie dagiti dua a lalaki nga adda iti aglawlaw na. Ni Alan, kargador, estudyante, basit ti kwarta. Mong ngem adda direksyon. Mong ni Jonel, ti boyfriend ni Connie, anak ti negosyante, agadal iti management, ken kasla nakasagana ti dalan na taadda negosyo ti pamilya a mabalin na a managerin inton makatapos. Kadagiti mata ni Connie iti dayta a tiempo. Mong ni Jonel ti kasla adda sigurado. Adda pay dagiti kari may panggep iti panagkasar, balay, ken nasaya at abiyag kalpasan ti panagadal. No adda tao amang ipakita ken kaiti kasta a masakbayan na laka unay a maawis. Mong ngem dito iti masapul nga kitain ti kari ket saan pay a resulta ken ti estado ti pamilya ket saan akapada ti personal a kabailan ti tao. Mong adda pay uncle ni Connie anang ti ditipakdaar may panggepen Jonel ken ti pamilya daytoy. Mong kuna ti angkol adda problema iti negosyo ken adda met dagiti dakes sa ugali ti ama ni Jonel a makadangran iti pamilya ken iti kinatalged ti negosyo. Saan apinati ni Connie dayta ken mabalin met a maawatan no apay. Mong no ayatem ti maysa tao kasla masakit no adda sa bali a mangibaga nga saan akas ta perpekto ti tao nga pinilim ti natural a reaksyon ket depensaan ni Suna. Mong ngem adda dakkel a distinsyon iti panangdepensa iti ayayatem ken iti panagkedked amang kita iti posible a problema. Saan akasapulan a panunoten a sigurado nga agbalin akas iti ama na ni Jonel. Mong awan met ti kasta nga ebidensya. Ngem ti panagbagbaga ti uncle may panggep iti negosyo ken iti pamilya ket maysa a pagdaar nga ti kasasaad a pagtalgedan ni Connie ket mabalin a saan a permanente. Mong ti kinabak ng ti pamilya mabalin a mapukaw, ti titulo a manager mabalin a saan a dago sa maited, ti agtalinayet ket ti ugali, panagadal, panagtrabaho, ken abilidad a bumangon no agbaliw ti kasasaad. Naglabsan ti tiempo. Nagkasarda Connie ken Jonel ken ni Madayo da. Ket idi nagsubli ni Connie iti lugar sa balimen ti nakitaan na. Ni Alan, ti dati a kargador a saan na kayat ken saan na met pinili, nakatapos iti computer engineering. Saan lang ang nakatapos, nakasarak pa iti nasaya at trabaho iti dakila kompanya. Dayto iti parte a makapagpanunot unay, saan gaputa kasapulan ko maanagbalin a magkasinsin na da Connie ken Alan. Saan? Awan ti rason apiliten ti romansa a saan met nga adda iti puso ni Connie. Tinapateg ket ti panagbalbaliw ti panangkita. Ti lalaki a dati a mabalin a makitaleng kas kargador, ket adda gayam kapasidad amang bukel iti bukod na amasakbayan. Ket ti panagkarkarga imbes sa pakabainan, nagbalin pay apaset ti pamati ano adda panggep. Uray basit ti rugi, mabalin nga adda adayo apapanan. Iti sabali abangir ti kasasaad ni Jonel ket saan akas iti nalaklakaan anay pakitaidi. Ti negosyo ti pamilya ket simre kiti rigat. Kanday ta asigurado apusto a manager akasla nakalaan para ken kuana ket saanen akas iti dati. Iti pakasaritaan kasla marigatan ni Jonel iti trabaho. Ken kasla ti kayat na ket dagus a manager a level ti pwesto imbes amang rugi iti mas babanoy susi ti adda agundaway. Ditoy ti reaksyon a saan a mabalin aliklikan. No ti maysa ataw ket nasanay amang kitkita it trabaho babayan lang iti tilo mabalin a may parit ken kuana ti adu agundaway a pagsabongan na. No awan ti negosyo atawiden. Masapul met a makita no adda kabailan na amang rugi iti babakas iti naramid ni Alan. Dayta ti kontrasta dagiti dua alaki. Saan akayatas asawen nga awan ti pagnamnaman ni Jonel. Ngem ti istorya ket mangipakita nga ti kinatalged a nagtaud iti pamilya ket mabalin a mapukaw. Bayat ati kabailan a nabukel babaen, iti panagpursigi ket mabalin a maitugot iti sadinuman. Ken para ken Connie, awan ti kasapulan a pagbabawi nga isu ti pinilina tat ti panagayat ket personal. Ngem adda maysa a napateg a maadal saan a nasayaat a mangipateg iti tao babaen laeng iti agdama a trabahoen no kwarta. Tati kargador ita mabalin nga engineer inton bigat. Ken ti anak ti negosyante ita mabalin met a masapul nga mangrugi manen no agbaliw ti biyag.
May sapay a masapul aklaruan ditoy ti panagduras ni Alan kat saan aparusa ken Connie. Mong, kan tirigat mi Jonel kat saan meta pamaneknek nga saan ko man ni Jonel ti pinilina. Ti ayat kat saan na contest at ti makabak nang iti kamaudyanan ti automatiko at tama a partner. Ti makita tayo kat sa bali. Mong, no agpili tayo iti tao saan ko ma at ti kinabak nang wenno ti tulo ti kang runaan na rason tadagita kat agbaliw. No adda may patig isisuti kinapudno kinaanus panagresponsabli ken panagpursigi. Mong, ken no adda tao asaan tayo ayaten saan akasapulan apiliten ti pusog apulayng tanaimbag isuna. Ni Connie adda karbengan na amang pili ken Jonel. Mong ni Alan adda met karbengan na amang ituloy iti biag na uray saan isuna tinapili. Dayta ti mas mature apan ang kita iti istorya. Ti pateg ni Alan saan nagtaw di ti panakapili wenno pan nakareject na. Mong, adda daytay ti panagtrabaho na kan panagadal na. Ken ti responsibilidad ni Jonel saan amay katgaputa anak isuna ti negosyante. Inton mapukaw ti comfort, sa diyay amakita no kasano ti panangawat na iti realidad. Mong, ngem no ti istorya ni Connie, kat may panggip iti panangukom iti pateg ti tao, ken ti kinatalget ti masakbayan, ti istorya ni Susan kat mangiturong iti sabali a klase ti panagayat. Mong, ti panagayat abasit a nagbalin a responsabilidad ken ti responsabilidad anang rugi a mangala iti amin a lugar iti biag na. Naulila da Susan ken dagiti kakabsat na ken kasmanang. Mong, ni Susan tinagbalin akasla ng salaknib ken nang ipateg iti pamilya. Isu na ti agtrabaho, isu na ti mangted, isu na ti agpanunot no kasano a mapagtalina iti balay. Mong, ken isu na met ti mangtultulong iti panagadal ken panagbiag dagiti adading na. Iti may sa arabii makita pa iti simple a panagkakadua ti pamilya iti lamisaan, adda makan, adda katawa, adda panagsarsarita. Iti ruar, mong kasla happy family. Mong, ngem iti uneg dayta kinatal na adda may sa problema a nagdakkel. Nasanay dagiti kakabsat ni Susan nga adda isuna nga agsalo kadagiti pakaseknanda, may sa kadagiti ading na ni Ronalyn. Mong, nagsardeng iti trabaho iti grocery gaputa marigatan. Saan day tati umuna ang trabaho abinaybayan na. Kad daytoy ti banag ang makapungtot ken Susan. Saan gaputa bawal ti mapuyat wen no marigatan. Mong, no diket gaputa tunggal marigatan ti may sa trabaho. Kasla ti solusyon ket panawan dayta ken aguray manen nga adda mangsalo. Ininggana ni Susan nga agbiro kiti sabali a trabaho. Mong, nang tedpay iti ideya may panganggep iti kumpanya amang kasapulan iti checker. Ngem makita ngawan pa'y tinapigsa a determination ni Ronalyn. Adda met dagiti sa bali a kakabsat nga adda problema iti trabaho ken panagadal. Mong, iti kasta a pamilya ti kinamanang ni Susan kat saan laeng at titulo. Nagbalin dayta a trabaho nga awan ti day off, no awan ti kwarta isu na ti danonen, no adda failed subject isu na ti agdanag. Mong, no adda nang isardeng iti trabaho, isu na ti mangbiro kiti kasukat, no adda agsakit wen no adda kasapulan, isu manen. Ti problema no may salay nga tao ti kanayon nga agsalo. Mong, dagiti sabali mabalin asaandan a maadal no kasano ti agsalo para iti bagida. Iti tenga daytoy adda ni Harold tinobyo ni Susan. Mong, saan a simple a side character ni Harold ta isuna ti mangipakita iti kabaliktad ti biyag ni Susan. May sa a masakbayan nga adda lugar para iti bukod na a pamilya, bukod na a relasyon ken bukod na a ragsak. May sa nga aldaw. Mong, inawis ni Harold ni Susan iti paborito a restaurant tapno agdinner da adua. Mong, adda na imbag a damag ni Harold na promote isuna a supervisor. Ken gaputa agtultuloy ti panagduras na kayat na metapagbalinan a seryoso ti plano da iti panagkasar. Mong, kayat nang agsettle down ken mangrugi iti pamilya bayat asaan pay anala daw. Saan na nakaskas daw day ta atarigagay. Tano na bayag kayo a relasyon ken addamet ti kabaela na mangrugi. Mong natural laeng akayat ti may sa atao nga amoen na no adda kadipapanan ti panagkakaduayo. Ngem para ken Susan, tunggal pa nang ibaga ni Harold iti kita dua ket kasla madagdago paniti ngem dagit ti kakapsat ko. Mong saan nga awan ti ayat na ken Harold. Ti problema saan wat ni Susan no kasano a mabalin na nga ipiliti bukod na abiyag na dapay dagiti ading na asaan a nakasagana. Mong, nang ipakita pa'y ni Harold, iti balay a mabali na pagsapsapulanda, iti masakbayan may sa abalay a naala babayan iti installment. Dayta ko mati simbolo nga saan layeng asaw ti panagplano ni Harold. Mong, adda aktual a panagsagana,
Ngem uray kasta saan pa'y nakapagsagana ni Susan amang Ted iti final apanangan nugot. Adda pa'y ading anagadadal, adda problema iti subject. Mong adda pa'y responsibilidad asaan na kayat abaybayan. Mabali nagtaen dayta kas kinaayat ken pudno met. Ngem adda met sa bali aside. Mong no amin a problema dagiti kakabsat na ket agbalin a rason. Tapno iuray ni Susan ti bukod na masakbayan. Kaano ti panawen a mabalin nga agbiag met isuna para iti bagina. Mong ti failed subject ita mabalin a sumurot iti sabali a problema inton sumaruno a semester. Mong ti awan trabaho ti maysa ita mabalin a sumukat iti pakaseknan ti sabali inton bigat. No awan ti pagaddengan ti panagsacrifice awan met ti petsa ti panagpatinggana nabayag a naguray ni Harold. Mong ngem dimteng ti punto asaanen akaya ti relasyon ti kanayon apan nakaiuray nagbreak da. Idinaawatan ni Ronalyn nga awanan ni Harold, nakita met na ti dakkel epekto iti manangna. Nagsangit ni Susan, mong ken iti uneg ti sakit imbasol na pay ti bagina. Impakita daytoy nga awan ti simple a kontrabida iti istorya. Saan nakasapulan at tawagen ang managing bubukod ni Harold gaputa kayat na ti panagkasar. Mong saan met akasapulan at tawagen abidut ni Susan gaputa pinangipateg na dagiti kakabsat na. Ngem adda desisyon nga adda bayad na. Mong pinili ni Susan akanayon nga ipangruna ti pamilya. Ket ti may sa kadagiti bayad ket napukaw ti relasyon a mabalin kumaan nagbalin na bukod na a pamilya. Daytoy ti masakit no dadduma. Mong ti panagsacrifice ket saan anasaya at abanag no awan ti balanse. Tamabalin ang mangisalakan ka iti sabali. Ngem bayat dayta mabaybayam met ti bagim. Kalpasan ti pannakigasanggasat na. Mong addamet na pateg anabaliw iti panunot ni Susan. Nakita na ano agtalinayad isuna iti balay agtultuloy lang ti dati a sistema. Isuna ti mangted dagiti kakapsat na ti umawat. Isuna ti mang solve. Mong dagiti kakapsat na ti aguray. Isuna ti mangisuro ngem saan da mapilitan a subuken ti bukod da akabaelan ta addalatta ti manang daamang salo. Mong isu nga nagdesisyon ni Susan nga umadayo iti trabaho ken pumanaw iti balay. Bayat adagiti kakapsat na ket mabati ti baryo. Saan na kinuna na nga isardeng na ti amin atulong. Mong adda pay laing suporta ken allowance a mabalin na nga ipaay. Ngem ti presensya na ti panangsalaknib na iti tunggal problema. Ken ti panagaramid na iti amin para kadakuada dayta ti inikat na. Mong ket idi na magdagiti kakabsat na no apay pumanaw isuna. Nalawag ti mensahe kayat na nga agbaliw ti panunot ta ken maadalda ti agpursigi iti bukod da abiyag. No agbaliw ti ugali da mabalin met abumalik isuna. Mong daytoy ti desisyon a mabalin a makapadagsen ti maysa a manang. Nangruna no nabayag a panawen nga isu ti nagsirbi akas naganak. Nalabit adda guilt. Nalabit at darik na akaslabi na ibayan na ida. Mong ngem ti distansya a pinili ni Susan kat saan a pananglipat. Mabalin dayta a panangted iti lugar tapno dagiti kakabsat na kat maadal no kasano ti tumakder. Mong taadda panawen at tinaimbaga tulong kat saan nga isu ti panangaramid iti amin para iti tao. Tinaimbag at tulong mabalin nga isu ti panangipalubos ken kuana amarigatan basit mangbirok iti trabaho. Mong mangawati ti resulta ti bukod na a desisyon, ken mangammo nga ti kwarta ken oras ti sabali ket saan analaka a mapatawd. No kanayon a ready ti manang nga mangsalbar mabalin nga awan ti urgency ti adi nga agbaliw. Mong addamet maysa a sensitibo a punto iti desisyon ni Susan. No pumanaw ti maysa ama nang anabayagan a nagsalo iti pamilya, mabalin nga umuna ti panagbuteng dagiti kakabsat na imbes a panagbalbaliw. Mong dayta ti rason no apay anapateg nga awan ti panakaipakita akasla panang dusa. Iti pakasaritan saan met ngayon kadeng ni Susan nga awanan ti pakialam na. At dalatta ti panang tulong na, mong ngem saanen nga awan ti kondisyon ti panagsalo. Kadda ita ti nakaiba iti panagtalikod ken panangikadeng iti limitation. Ti panagtalikod ket kaslaawanen ti responsibilidad. Ti boundary ket panangibaga nga addaak. Mong ngem adda met aramidenyo. Para kadagiti kakabsat na dayta ti oportunidad amang sursuro iti trabaho. Panagadal ken panang salaknib iti balay asaan akanayon. Nga adda ni manang amang urnos iti amin. Mong para ken Susan met dayta ti oportunidad amang lagip nga adda met biag na abukod. Mong saan a selfish ti mangpili iti trabaho a mas nasaya at para ken kuana. Agpahuway wenno mangipatagder iti relasyon basta saan alipaten dagiti pudno a obligation.
Mong ti problema laeng kat no ti obligasyon kat awan ti papagpatinga ken awan ti panakibingay. No paggaduayan tayo dagitoy dua apakasaritaan adda may saan na pintas a koneksyon uray saan daan nagkikinnablao. Ken koni mong ti sukat ti tao saan na makita iti titlo, kwarta wenno estado iti agdama. Ni Alan kat may sa a kargador ngem adda disiplina ken direksyon. Ni Jonel kat adda pribilegyo ngem idi agbaliw ti kasasaad ti pamilya. Mong masapul met nga ipakita ka no kaya ti agad just ka nagtrabaho uray saan adagos a manager. Ken Susan, ti patag ti panagayat kat saan met a masukat iti kadakkel ti sakripisyo laeng. Mong mabalin nga ay ayate unay dagiti kakabsat mo ngem no ti panangtulong mo kat nagbalin amang pasadot mang paasa wenno mangikat iti responsibilidad da masapul abaliwan ti porma ti tulong. Mong saan amin a panangitit kat makatulong no dadduma ti panangipay iti limitation ti isu ti ad-adda a makapabigbig iti pateg ti esfuerzo ken adda pay may sa eleksyon a pagpatpadaan da Connie ken Susan. Mong ti masakbayan kat saan a mabukel babaen iti kariwen no panangisakripisyo laeng. Mabukel dayta babaen iti kababalin. Ni Alan, inaramid na ti trabaho a kabaelan na bayat nga gadal. Saan a pinili ni Connie ti ayat na? Mong ngem saan namit napigilan ti panagduras na. Mong ni Susan inaramid na ti amin para iti pamilya ngem into nabigbig na nga saanen anasaya resulta nang ted isuna iti distansya tapno mabaliwan ti sistema. Ni Jonel iti panawen anapukaw ti dating kinatalget. Mong masapul met nga amoyen na nga awan ti trabaho apakababa no dayta ti napudno adalan tapno agtagdermanen dagiti kakabsats ni Susan. Mong masapul meta maawatanda nga ti ayat ni manang kat saan a lisensya tapno saan da nga agresponsable. Iti panagbiag na laka a maalilaw iti agdama. Ti addan iti kwarta itakasla isu ti napigsa. Mong ti agsacrifice itakasla isu ti pinakamaayat. Ngem no kitaen iti napauta panawen mas napateg dagiti banag-asaan adagos makita. Disiplina, kinaanos, kinapakumbaba, panagtrabaho. Mong ken kabailan amang ikadang iti limitasyon. Mong dayta ti makita iti kargador a nagbalin na professional. Dayta ti makita iti manang anaawatan nga ti panangbaybaya iti ading nga submubok ti bukod na ket saan a panangbaybaya iti ayat. Mong ken dayta met ti masapul a makita iti maysa a pamilya wenno relasyon no dumteng tirigat. Saan a kasapulan nga agpampanunot no asino ti nasursurot akasla agturay. Mong masapul nga agpampanunot no asino ti nakasagana nga agtrabaho agad just ken mangawat iti resulta ti bukod na a desisyon. Ti istorya ni Connie kat saan nga agpatingga iti panagbabawi iti napili a lalaki. Mong saan met akasta ti mensahe. Ti mas napateg kat ti panangbigbig nga saan ko maababasiten ti tao gapu iti agdama kasasaad na. Taawan ti makaammo no kasano ti panagbaliw ti biyag. Mong ken ti istorya ni Susan kat saan met nga agpatingga iti panangibaga nga masapul at alikudan ti pamilya para iti bukod aragsak. Mong ti mas napateg kat ti panangbigbig nga ti panagayat nga awan limita na mabalin a mga ramid iti panagdepende ken ti tunay a panangtulong kat masapul a mangisuro met iti tao at tumakder iti dua a pakasaritaan. Mong may sa ti klaro saan na sapat ti naimbaga puso laeng masapul met ti nalawag a panunot, saan na sapat ti karilaeng masapul ti aramid, saan na sapat ti estado laeng masapul ti kabaelan. Mong ken saan a sapat ti panagsakripisyo laeng masapul ti balanse no adda iti masakbayan ni Connie ken Jonel. Mong ti pagtalinaidan dayta ket saanen at ti dating negosyo ti pamilya no diket ti kabaelan da nga agtrabaho ken agadjust ti agdama. Mong no adda met iti masakbayan ni Susan ken dagiti kakabsat na ti pagnamnama ket saan nga isu nalata ti agsaloy ti amin no diket maadal dagiti kakabsat na ti agpursigitap no inton agsublina. Mong saan na may salayng ti mga awit iti pamilya. Ta iti kamaudyanan, tinasaya at panagayat kat saan amang ipababa iti tao ken saan met amang paut iti kinadependent. Tinasaya at panagayat mang kita iti potensyal. Mong mangrespeto iti desisyon, mangted iti tulong, ngem amo na met no ano amasapul nga agururay agad just, ken mangipalubos iti may sa tao ang mga bakit bukod na alaban. Dayta ti kapateg dagitoy dua apakasaritaan. Mong ti pateg ti tao kat saan nga adda iti adda ken kuana ita. No diket iti aramiden na iti biyaga na ited kan kuana.